Tukua mā te hunga rangatahi o Kai Tahu e hoe te waka reo ki runga i te au o te moana ngarungaru 2000. Koirā te whakahau a tētahi o ngā māngai o mua o Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te kuru tetenga a Ngai Tahu i te rā nei. Nā Tīmoti Karetu i whakamāunu te kaupapa o te rā hei whāinga ma te wānanga. Hei konei kua huri au ki ngā kupu kua waiho nei e au hei whakaupokotanga mō ngā kōrero nei, arā, E hao e te rangatahi, e hao. Whātorohia atu te kakau o te hoe, ka hoe kia whakakukū ai te waka ki tōna whakakukūtanga, e ū ai, haere ake nei, haere ake nei. Ko te mea nui, kua ara ake tētahi whakatipuranga reo tuatahi. So, koira te, te taumata nui kua eke i tēnei tau. Ko te mahi nui mā te hunga rangatahi he tautohetohe ki a rātou anō, ko tēhea te ara tika E anga whakamua ai te reo o Kai Tahu. Waiho mā te kuare to tātou reo e kawe, he moepapa tērā, 1000 kuare, 1000 moepapa. Ehara i te mea 1000 kuare, 1000 moepapa, ekari kē ia, 1000 kuare, 1000 pito mata. Ki au nei, he hunga uaua tērā kia akiaki, kia poipoi ki te kōrero Māori, tokoiti noa iho rātou e aro mai ki te kaupapa nei. Ko te whakapono a te iwi o Kāi Tahu, mā ēnei tūmomo wānanga kua whakahaeretia nei rātou i tēnei wiki e whakapakari tō rātou reo rangatira mō ngā tau e tū mai nei. Ko tā rātou wero ki te nuinga o tō rātou iwi, ki te kore rātou i tīmata ki te whāngai i te reo ki ō rātou rangatahi, i ngā tamariki mokopuna, ka ngaro. Wāhi rātou, ngā rangatahi i roto i tēnei hui. Ā, i te mea ko rātou ngā mātua o āpōpō. Ko rātou ngā, ngā tāngata ka kawe i tēnei kaupapa nui o tātou, arā, te whakaoratanga o te reo. Hei te pō nei te hui whakangahau a Kāi Tahu hei whakakapi tā rātou wānanga. Joe Glenn, Te Karere.